Koj cov qab saib me me ces tuav ob tug tuav no, tuav ob pluag rau kuv xaws na. Muaj los ces yam xoob lub tau tham saib. Saib Hmoob ua tiab na, tuaj txog ntawm no ces saib lawv ua tiab. Ib co av ces cia kom hnav ib co ntxhuav yees zoo. Hnav lawv zam hnav pob ntxhuav yees ces. Paub ces nyiaj yoov npaum cas. Nyiaj nkaus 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 nkaus, tsis muaj ib qho kws hais tias, tsis muaj ib qho tias tsis yuav nyiaj li. Thaum peb tuaj kawm ntawv peb tuaj nyob mas twb tsis muaj dab tsi noj mas mus de zaub nram saum mab cov niag ntswg liaj thiaj coj noj, hab de mab qos liab tom suav tej vaj thiaj coj noj, twb tsis muaj nyiaj yuav zaub. Thaum koj tuaj kawm ntawv koj ib yam li koj, thaum koj kawm ntawv koj tuaj kawm ntawv no hab? Tuaj kawm ntawv no no es lawv muab phoom qaug lov ceg li mus tsis tau kev ne. Yog tsis yog koj ib los ua li koj ho yog koj kawm ntawv no ntawd es muab koj phoom qaug es koj li ua li koj. Ib los muaj mob taw tab sis mas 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 mus lo yam nrhiav ib tug pas xwb mas mas mus lo tab lawv muab ua qaug ces lov taw ces mus thab los lawm xwb. Tes tsis paub koj hab es. Yog. Tuaj txog ntawm no ces tuaj saib cov viv ncaus lawv xaws khaub ncaws muag thiab lawv dai hlaws rau tej tsev tej tsho thiab na. Ntawm no yog ib tug viv ncaus nws tseem dai hlaws na. Ces kuv thaij me me quav rau nej saib os cov phooj ywg. Thiab lawv tej khaub ncaws lawv muag ntau ntau tim tej no heev na. Nws zoo nkauj li os tab sis mas tsis muaj nyiaj yuav ces saib saib xwb na. Koj yus dai ib hnub los npaum li cas no? Dai ib hnub los ib cev li. Yog ntshe tsis paub dai ntshe dai ib pliag zoj nkees nce khiav pw xwb ntshe twb tsis los dab tsi. Yus dai hlaws tag ces yus muag los nqi ntau ntsis los yog dai koj lawv nyiam dua ne? Los nqi ntau ntsis yom. Hab dai hlaws mas cas twb zoo nkauj ntsis lawv twb nyiam ntsis hab. Cov no yus yuav los tej kaj tej kaj no yus mam muab xaws los mam dai xwb. Tej no ua qhov twg los nyiaj, qhov twg los nyiaj li ua los tawm xwb tsis yog tias yooj yim. Zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces kuv tuaj txog hauv nroog no ces tuaj saib cov viv ncaus lawv lub cav lawv khaws tiab na. Lub yav cav uas lawv yuav coj los khaws tiab thiab txoom ntes tiab kom nws ua ib daim ib daim. Kuv thaij me me qhov. qhov rau nej saib. Qhov no yog lawv lub cav khaws tiab na. No yus khaws tsheej hnub xwb los yus xav khaws thaum twg mam khaws xwb? No lawv tias lawv khaws tsheej hnub li no na. Ho saum no ces daim ntaub dawb, lawv muab daim ntaub dawb coj los ua hu kom ua nws txhaiv txhaiv thiaj zoo khaws los xyov yog cav tau paub li no. Ho pom thawj thawj zaug zoo tsis tau paub li. Tso lawv tej khoom rau nej saib. Lawv muaj khoom ntau kawg li. Twb yog tiab Hmoob tom ntej ces lawv muaj tawm tag li na. Muaj tawm tag zoo nkauj thiab li. Noj tag lawm, nej noj twb noj tag nram no lawm. Qhov no yog lawv cov khoom tuaj nyob no mus na. Tab sis mas kuv lub xov tooj tsis pom zoo na, tsaus ntuj. Tsis pom zoo. Hmoob ua tiab tej no ces Hmoob noj su tej no xwb na. Khaws tau yog lawv mam li muab cov txiav lu lu ua ib daim ib daim tiab no. Lawv lub cav khaws tiab. 15 xyoo xwb ho cas tsis ntxim nawj tsis ntxim hlub tseem tshuav leej twg ntxiv os. Koj tias kuv yeej ib txwm zoo nkauj a, ces tav nej mam pom kuv zoo nkauj na. Tej tug no yuav noj nkag lug. Tej tug no mas yog txais tom no mas lug nyab. Taj zoo nkaus suav txais. Txav nab rau, muab nab rhuv ntsis rau mam rhuv ntxawb. Koj tus tuaj ntawm koj tuav rau. Muaj lub maiv xawb tim no rau, maiv tim no. Los ib tug zoo nkauj luaj dhia los tsis muaj twg los hais lus zoo nyob rau ib puas rau ib no. Nej rov qab hais nej xwb mog. Lub maiv no, qhov no nyim laib ne. Nim qhov ko mas npaj npawg lub tub li laib. Tsis npaj npawg lub tub. Neb nyob kom tso 70 os. Es koj lub maiv puas rhe xuv? Puas tsawg zaj? Bắt đầu nha. Một, hai, ba.